sa oled? Märt Rääk olen. Mis sa teed siis? Miks? Miks see põhjus on? Elu unistus. Mis sa pärast seda elu unistus teed? Okei. Mis teine elu unistus on? Ei ole. Ikka väärin. Me saame selle minna võibolla endale saama. Okei. Lennukiga on olnud oled varem. Millisega? Suurte. Aga pisikestega? Või see on kohutav? Surma saame kõik. Ammud on sadi teid. Sulle ka ei jõpt oli. Kruma ütle rahu. See pole sõna kõita veel. Lõpetuseks. Ma ikka räägin. Peiga parem esimene ütle. Õnne. Äge.